Ar ddiwedd prynhawn dydd Iau ar ôl wythnos fydd gofiadwy, dwi'n siŵr. Llywydd y sir nawdd, Gethin Havard, Ceri i'ch gwraig. Ie, rhyw chwerw felys mae'n siŵr heddiw. Odi, mae'n trist iawn bod ni'n dod i ben. Mae'r wythnos wedi hedfan, ond mae'r siwrne wedi bod rhywbeth anghofio ni byth. Ac mae'r profiad wedi gwneud teulu bach o Ponsenni'n hapus iawn a gyda ni cofio'n melys, bydd gyda ni am beth a mwy pwysig na yna. A gyda ni sir sydd wedi ysbrydoli ar gefn y siwrne, a hwnna sy'n braf, cofio ni. Ie, pa mor falch, Ceri, ydych chi, o'r gefnogaeth ydych chi wedi i gael, a'r bobl ifanc sydd tu cefn i chi, ynddo? Yn hynod falch, ti'n modd, yn hynod falch o'r teulu, ffrindiau a'r cymunedau o fewn Brycheiniog. Maen nhw i gyd wedi dod ar y daith gyda ni, a dwi'n licio meddwl bod nhw i gyd wedi mwynhau. A mae gynnon ni gyd brofiadau fydd yn para oes. Ydych chi wedi llwyddo i'n atgoffa ni o gymdeithas coll yr epynt hefyd, yn dod fel cenedl? Yn union, mae'r epynt yn rhywbeth angofio ni byth, achos collwyd cymuned Cymraeg dros nos fyna, ac a ffin y Gymraeg rhyw i milltir i ffwrdd. Ond ar ochr bosib, wrth gwrs, mi llwyddo ni arbed Cwm Senni rhag boddi, ac myna dwi'n dod o, a mae'r iaith yn barhau, mae'r iaith yn cryfhau, a mae'n braf iawn bod ni mewn siwd sefyllfa braf. Cwestiwn amhosib i aseb, dwi'n siŵr, ond mewn wythnos o uchafbwyntiau, oes na rhywbeth yn sefyll yn y cof, Ceri? Mae gymaint o uchafbwyntiau, ond dwi'n credu bod ni wedi dechrau gyda moliant y maes ar y nos Sul, ac oedd hwnnw'n mefreiddiol, a cael côr o gant o leisiau, y mwyafrif rioed wedi canu mewn côr o blaen, wedi gweithio'n ddygyn am dros flwyddyn, a wedi mwynhau pob munud, a wedi cael unigolion yn rhan o hwnna. Oedd nos Sul, wrth gwrs, yn un uchafbwynt, gymaint yn y 4 diwrnod, mae'n anodd. Cystadlu'r pentre defaid newydd, mae hwnna'n wych. Addas iawn oherwydd defed sydd yn Sir Brycheiniog, ac oedden maen nhw'n gwneud gwaith campus myna, ac wedi cael lot o blesau mewn rownd heddi, gweld amrywiaeth o bethau sy'n cysylltiedig ar ddafod, ar glân, ar cig a pob dim. A dwi'n meddwl be arall dyn ni wedi gweld ydy yr waith sydd yn mynd ymlaen, sy'n mod i farchnata, cynnyrch Cymraeg. Mae hwnna wedi bod yn uchafbwynt, mae'n gwirionedd. Mae'r lolfa fusnes yn y ni a ddwyd yn ddiddorol dros ben yn dyddi. Odi, y lan llofft yna'n wedi, godi mae Angofio byth o hwnnw. Na, mae'r archfarchnadoedd a'r busnesau'n dod yna ac yn gwneud del ac yn, A y sawl ath fi o gwmpas yn dangos i fi rhyw gynnyrch bach Shepherd's Biscuits. O'r ffort yma Masons wedi bod yw'n ar y dydd Mawrth a wedi gwneud del yn o'ch. Be da ni eisiau'n Cymru bach, mae'r cynnyrch gyda ni, cynnyrch gorau yn y byd, ond ffindo'r farchnad iawn sydd angen yn y fe. Ni ar y trywydd iawn dyda ni fan hyn. Yn union, oedden wir. Mae wedi bod yn hyfryd cael eich arweiniad chi'ch dau. Di'r cyfan ddim ar ben, mae'r ffair eia eto i ddod. Digon i fynd, wrth gwrs. Oes. Bydd annol cot mlaen rydyn ni siŵr o fod. A het gynesaf. Ddim eisiau hetyn. Na. Ond be fydda chi, mae'ch teulu chi wedi bod yn ymeithi ers 2 canrif yn dod fanna. Mae'r teulu wedi bod yn Sir Brycheiniog nawr ys just bron 1000 blynyddoedd. Dathon ni Aberhonddu 1093 gyda'r Normaniaid. Mae gennym ni gapel yn y Cadeirlan. Dyn ni wedi ymeithi yn bron bob ffarm yn Cwm Senni yn y 350 mlynedd diwetha a chwaneg. So nhw falch iawn o'r chi. Gweithio'r tir, cynnyrchu bwyd, cynnal a iaith, cefnogi'r cymuned. Dyna swydd ni. Da chi'n batrwm. Diolch o galon i chi, i'r ddau ohonych chi, i'r teulu hefyd, a'r sir am sioe wefreiddiol. Diolch yn fawr.